Isumrek ti krusado sana bareng-bareng sinterang na umuna sa kanto Rosipien. No kontrata gustong ay saan laingen tading tupay isu parikutan tanaken. Tay di semreka awan at milpili nagparen tumen kain kapain sangin nagkari kaiti kari anaingen ngagservi kaiti Diyos apo anapaten pamati nga krusado isuti pudno dainay ayat daytoy ti Diyos apo isungan na bangon mamati nga krusado pagkatipon-tipunan di aming nga tattao dagiti miyembros ti Iglesia Cruzado nga agwadwa pamati nga ti Apo ay dagtupay intun dumteng ti tiyempo into nagtugaw ti trono ti anak ti tao isong nga dakay amin nga miyembros nga nagsabatas ang wanan ti Apo tungpalen niyo kuma itiin kariyo tapnon may kari kayo ti anak ti tao dahil di semreka awan na milpili nagparen tumen kain kapain sangin nagkari kaiti karingan nainget ngagservi kaiti Diyos apo napaten isungat na kay amin nga miyembros nga nagsabatas ang wanan ti Apo tungpalen niyo kuma itiin kariyo tapnon may kari kayo iting anak ti tao tungpalen niyo kuma itiin kariyo tapnon may kari kayo ti anak ti tao